والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ إن الحمد لله، sertennman tou eloz pou Allah. نحمده ونستعينه ونستغفره، nou fer so eloz, nou rod ed avek li e nou demann li pardon. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، nou rod proteksion avek Allah kont lemal ki nou finn fer e kont nou bann move pratik. من يهده الله فلا مضل له، selwi ki Allah Taala finn gid li, pena personn ki pou kapav egar li. ومن يضلله فلا هادي له، selwi ki Allah Taala finn les li egare, pena personn ki pou kapav gid li. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، mo temwagne ki pena okenn vre Bondie eksepte Allah, li inik, pena okenn asosie avek li. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، e mo temwagne ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li Allah Taala so serviter e li so mesaze. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Allah Taala anvway benediksion lor li, lor so fami e lor so bann konpagnon. أما بعد، يقول النبي صلى الله عليه وسلم في حديث صحيح: إن أصدق الحديث كتاب الله. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan hadith otantik, li dir, sertennman, parol ki pli vre, se le livre d'Allah. وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. Pli zoli fason de viv, se viv dan fason ki le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn viv. وشر الأمور محدثاتها، pratik ki pa bon, se linovasion. وكل محدثة بدعة، linovasion se bid'a. وكل بدعة ضلالة، bid'a se legarman. وكل ضلالة في النار، legarman li amenn ver dife lanfer. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. المال والبنون زينة الحياة الدنيا، والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. Ser frer, ou a dire la ou get mwa, mo abitie swiv enn ta leson, mo abitie al ekout enn ta kozri, me selman ena enn mo ki pe fatig mwa, mo pa pe tro konpran so signifikasion. Parski ou kone kifer, la mo al Mahebourg, mo tann imam la, mo tann khatib la, kan li pe fer kozri, li pe explik li enn lot fason. Kan mo'nn desann Vallée des Prêtres, mo trouv imam la pe explik li enn lot fason. Kan mo'nn mont Curepipe, mo trouv imam la inn explik li enn lot fason. Me mwa aster, kouma mo dir, mo dan enn flou, mo'nn bat dabriti, mo pa pe kone mem ki ete sa signifikasion la, ki vre ladan, ki fos ladan. Ki mo sa, bann frer? Samem mo ki nou apel fitna. Fitna, ena plas kan ou pou ale, ou pou tann dimoun pe tradir li tes, lexame. Lot plas, ena dimoun tradir li pinision. Lot plas, ena dimoun tradir li, kan batil, kan foste pe monte e laverite pe kasiet, sa osi apel fitna. Be la, mwa, ki mo pou konpran la, bann frer? Seki mo bizin konpran, kan Allah subhanahu wa ta'ala li servi lemo fitna dan Koran, ena boukou signifikasion dan diferan bann plas. Fitna, li pa servi o mem sans, o mem tradiksion dan tou bann plas dan Koran, non. Sak plas ki'nn servi fitna ena so signifikasion. Malerezman, li pou depann lor mo konpreansion. Si mo pa finn konpran li, mo bizin al dimann enn lot dimoun ki finn konpran so tradiksion. Enn parmi bann tradiksion ki fitna ena, se tes, lexame, eprev. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Koran, de tes ki souvan defwa li repet li, de tes ki dimoun finn gagne lor dounia, ki souvan defwa Allah subhanahu wa ta'ala li repet li dan Koran, ki tes sa, bann frer? إنما أموالكم وأولادكم فتنة. Sertennman, zot kas e zot bann zanfan, li enn tes pou zot. Lot plas ankor dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala dir, واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة. Kone ki zot dibien e zot zanfan, se enn tes depi Allah Ta'ala. e ena boukou plas ankor Allah subhanahu wa ta'ala amenn sa tes la dan Quran. Pou fer enn dimoun pas dan enn tes, bann frer, oubien dan enn leprev, oubien dan enn lexame, fode premierman, dimoun la mem li, li interese. Fode dimoun la, li interese pou pas dan sa lexame la. Par exanp, li anvi vinn enn inzenier oubien enn arsitek. Cambridge, li met boukou bann lexame, angle, franse, matematik, sians, fizik, biolozi. Mwa, mo kone mo anvi vinn arsitek, mwa. Eski mo pou al asiz dan lexame angle, pou al fer literatir pou mo vinn arsitek apre? Non, mo pou swazir mo lexame ki pou amenn mwa ver mo destinasion. Alor, ki mo bizin ena pou mo kapav pas dan sa bann tes la? Mo bizin ena enn lamour avan, enn kontantman pou enn kiksoz. Li lozik sa. Mo pa kontan enn kiksoz, selman mo pou al asiz dan enn tes. Non. Fode mo kontan sa kiksoz la, lerla mo pas dan so tes, mo pas dan so leprev, mo gete si mo fail oubien mo'nn pase. Allah subhanahu wa ta'ala pou fer nou pas dan sa tes al-mal, seki nou apel larzan. Seki konsern nou azordi, se larzan. Amwalukum. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Inna li kulli ummatin fitna." Tou bann ummat finn gagn bann tes, finn gagn bann eprev. "Wa fitnatu ummati al-mal." Leprev, tes ki mo ummat finn gagne, se du bien, cash, riches materiel. Sa tes la ki mo ummat finn gagne. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer nou pas dan sa tes la, pou fer nou asiz dan sa lexame la, ki li fer? Li bizin premierman fer nou kontan sa kiksoz la. Fode nou kontan sa larzan la, sa cash la, lerla nou pou kapav al asiz dan sa lexame la. Allah subhanahu wa ta'ala dan Quran li dir, "Zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa wal banina wal qanatiril muqantarati minadh dhahabi wal fidda." Allah subhanahu wa ta'ala, li finn fer zoli, li finn fer zoli pou dimoun, li finn fer dimoun trouv sa enn bote. Ki zafer? Al-qanatiril muqantarati minadh dhahabi wal fidda. Bann trezor an lor e arzan. Allah Ta'ala finn fini met sa lamour la dan sa dimoun la. Lot plas ankor dan Quran, kouma nou gagn li dan soura Al-Kahf, "Al-malu wal banun zinatul hayatid dunya." Larzan e zanfan, li enn bote de lavi mondenn. Li enn bote. Allah Ta'ala finn fer sa enn bote pou dimoun kontan li. Kan dimoun kontan li, lerla ki arive, li al pas dan sa tes la. Aster li gete si li pou fail oubien li pou pase. E ki kalite dimoun li kontan li, ki kalite lamour Allah Ta'ala finn mete dan dimoun pou kontan sa kiksoz la, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Law kana libni Adam wadiyani min mal." Si zanfan Adam ti gagn de vale an cash, de vale, pa pe koz credit card, pa pe koz, on va dire, cryptocurrency, nanye la, de vale an cash, cash mem mal. "Labtagha wadiyan thalithan." Li pou rod enn trwaziem ankor. Li pou rod enn trwaziem ankor. Get sa lamour cash la, kouma finn rant dan sa dimoun la. De ena, li pa ase. Li pe rod enn trwaziem. Kan li pou al ase, kan so lestoma pou plin, "Wala yamla'u jawfu ibni Adam illa turab." Pena nanye ki pou plin so lestoma. Pena nanye ki pou fer li rasazie. Pena nanye ki pou fer li aret kontan sa cash la, exsepte later, exsepte turab, exsepte kan li rant dan so kabar. Lerla sa lamour la finn fini. Plizier fwa, si nou abitie, nou ena labitid pou rant lor bann social media, lor Facebook, lor Instagram, lor ninport ki zafer, mo pou trouv enn bann video, bann inn fer, enn dimoun li pe galoup deryer cash. Enn dimoun, li pe galoupe, bann inn atas enn lasenn ar li, enn dibwa par deryer, enn cash finn vinn devan li. Alor, tan ki li pe galoupe, sa cash la osi pe galoup ansam ar li. Zame li pe resi trap li. Kan li finn resi trap li, kan li finn rant dan so kabar, tou inn rant ansam, lerla li finn resi gagn sa cash la ansam ar li. Parfwa nou trouv sa kreatif. Get sa bann dimoun la ki'nn fer, pena nanye kreatif la, bann frer. Pena nanye ki dimoun la inn fer la. Se parol Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Sa profet la, plis ki 1400 bann lane de sela, finn fini fer ou konn sa. Kan li pou al kontan, kan li pou aret kontan sa cash la, fode kan li rant dan so kabar. Lerla, sa lamour pou sa cash la finn termine. Kan nou dir sa cash la, li enn tes, al-mal, tes, fitna, li vinn dan plizier fason, bann frer. Plizier fason sa mal la, li teste enn dimoun. Plizier fason. Premie fason ki nou kapav dir, se al-ishtighalu bil mal. Li res okipe pou ramas sa cash la. Sa enn premie fason ki sa cash la pe teste li. li res okipe pou ramas sa kas la, o detriman lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, o detriman lektir Quran, o detriman zikrullah. Pa fer nanye. Selman, mo bizin ramas sa kas la, mwa. Mo pe trouve kouma li pe teste mwa la. Komie parmi nou, mo sorti gramatin lakaz, mo al travay, mo rantre tanto, mo pa'nn fer enn namaz faraz, bann frer? Komie parmi nou, nou sorti gramatin pou nou al travay, nou retourne tanto, nou mont lili, nou dormi, enn ayat Quran, mo pa'nn gagn letan lir, bann frer? Komie parmi nou sorti al travay gramatin, sitan mo okipe ar dialog initil, enn zikrullah, mo pa'nn gagn letan fer, bann frer? Komie ki pe asize la azordi la dan Jumma? Alhamdulillah, nou pe asize. Komie ki pa pe asize dan Jumma azordi, bann mizilman, zot pe travay parski ler pwint la. Inn ariv ler manze, dimoun pe vinn manze. Mo pa pou kapav ferm mo restoran pou vinn asiz dan Jumma. Mo pa pou kapav kit mo bann klian pou vinn asize 30 minit, perdi mo letan. Get rises kouma finn rant dan mo leker. Get kouma mo bizi, mo okipe zis pou ramas kas, mo finn bliye Allah subhanahu wa ta'ala. Get sa kas la kouma pe teste mwa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Man kanat ad-dunya hammahu," seli ki gagn traka dunya, "ja'ala Allahu faqrahu bayna aynayh," Allah Ta'ala met so lapovrete ant so de lizie. Kot li vire, li trouv li pov mem li. Li pou res rinte, li pou res travay mem, li pou ankor trouv li pov, parski Allah Ta'ala finn fini plas sa ant so de lizie. Get lexpresion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li servi. Ant mo de lizie ki ena, se mo nene. Kot mo vire, mo trouv mo nene. Mo pa vir dan drwat, mo nene res dan gos. Non. Kot mo vire, mo trouv li. Sa povrete la, kot mo vire, mo pou trouv mwa pov mem. "Wa farraqa alayhi shamlahu." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah Ta'ala fann so bann responsabilite, fann tou so bann travay ki ena pou fer. Ale, al par isi pou al pran bout, al lot kote al pran bout, to pa pou gagn tou ansam. To pou bizin fatig twa, to pou bizin fer zefor. "Wa lam ya'tihi min ad-dunya." Malgre sa, malgre to zefor, to pa pou gagn nanye dan sa dunya la, "illa ma quddira lahu." Exsepte seki finn ekrir pou li gagne. Fatig twa kantite to anvi fatig twa. Rinte komie to anvi rinte. Fatig sa kadav la komie to anvi fatige. To pa pou gagn nanye exsepte seki Allah finn fini ekrir pou twa. Sa fason la, sa kas la pe teste nou, bann frer. Fer bien atansion. Fer bien atansion avek sa kalite tes ki mal fer avek nou la. Enn deziem fason ki li teste nou, se al-karahiyatu fi infaq fi sabilillah. Mo ena enn degou, mo pa kontan, mo inpe krap pou depans dan semin Allah Ta'ala. Mo inpe krap pou depans dan semin Allah subhanahu wa ta'ala. Mo pinset la, la, li pins inpe plis kan mo tann nom Allah. Sa kas la pa sorti. Sa kas la, si mo koz enn lot zafer, ena pou fer tel depans, wi, wi, komie to bizin, mo donn enn blank cheque, to let met to pri lor la, to ale. Me pou dir ou, ena enn masjid pe ranze tel par, hein, nou pe vinn fer enn ti kontribision dan landrwa, bann frer, be, get enn kout. Sonet la, sonet isi, sonet ki deryer. Bann djouba, me pa, lezot la, lezot la, ale. Ki fer? Parski pe vinn ramas kas pou Allah subhanahu wa ta'ala. Mo pa anvi done, mwa. Mo pa anvi done. Lot lexanp ankor, kan mo gagn kas, mo extra kontan. Tou dimoun sa gagn kas extra kontan. Kan so labank pe ranpli, kan so pos pe ranpli, li extra kontan. Me selman kan li kone Ramadan pe koste la, yo. Ki problem la? Pa problem roza la, non. Li bizin tir zakat la. Get enn kout lor komie ta? Pa ke, si lor tro boukou nou tir lor larzan. Ki fer? Mo pa pe le tir sa kas la. Kas la pa pou mwa sa la. Sa zakat la, la, li pa pou mwa. Selman mo pa le tir li dan mo kas, parski mo finn krwar sa kas la, li pou mwa. Sa kas la mem, li pa pou ou sa, bann frer. Sa kas la mem, li pa pou ou, se Allah Ta'ala ki finn donn ou, a ninport ki ler, ninport ki moman, li kapav repran li avek ou. Ki ou fer lerla? Ki ou fer lerla? Eski ou pa depans dan so semin? Allah subhanahu wa ta'ala dan Quran, li dir, "Farihal mukhallafuna bi maq'adihim khilafa Rasulillahi wa karihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah." Si mo ena dan sa kalite la, bann frer, si mo trouv mwa pa kontan depans dan semin Allah, kone ki mo pe rant dan sa kategori ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir la. Ki kategori sa? Se bann mounafik. Se bann mounafik. Enn bann dimoun ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn kit zot. Finn kit zot, pa finn pran zot pou al dan lager. Bann la ki dir, kontan, zot kontan, zot pa'nn al lager. Ki fer? Parski zot karihu, zot deteste pou met zot lekor ek zot kas dan semin Allah subhanahu wa ta'ala. Se bann mounafik. Se bann ipokrit. Alor, si mo trouv mwa ena sa kalite la ki mo pa pe kontan pou tir kas, Mo pa pe kontan. Normal, li depan mo komie kas mo ena. Li depan komie kas mo ena. Mem 10 roupi. Mem 10 roupi, mo pe trouv sa lour. Mo trouv mo lame, li res dan pos la mem, li pa sorti. Kone ki petet tansion mo al rant dan sa kategori mounafik la. Sa se deziem fason ki sa mal la, sa tes la teste dimoun. Trwaziem fason ki nou kapav dir, se mo nepli pran kont eski kas ki mo pe gagne la, li halal oubien li haram. Mo nepli pran kont. Pa interes mwa sa, enn fwa mo pe gagn mo kas. Enn fwa mo pe gagn mo kas. Azordi, komie mousalman, komie mousalman dan lintere, komie mousalman dan lotri? Ki pe interes li? Zis kas. Zis kas. Li pa gete si pa li halal, si pa li haram. Mo asize zis 30 minit lor enn sez, mo sof li, mo sorti, mo gagn 4 zero avan pwin. Mo sorti, mo ale mwa. Eski mo pe gete si pa sa kas la li haram oubien li halal pou mwa? Non, pa pe pran kont. Kouma bann savan ki dir, sa moman ki ou pe fer ou biznes o detriman lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, sa reset ki rantre la la, sa reveni ki rantre la, li haram pou sa dimoun la. Li haram pou sa dimoun la, sa kas la. Sa moman ki li'nn kit lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn kontign so biznes. Sa kas ki li pe gagne dan sa moman la la, nou dir 10 minit travay. Sa 10 minit travay la, sa 10 minit kas ki li gagne la, li haram pou sa dimoun la. Li haram. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Ya'ti ala nasi zaman." Pou ena enn moman pou ariv lor bann dimoun, e li fini arive moman la. Moman la finn fini arive, "La yubali al-mar'u ma akhadha minhu amin al-halali am min al-haram." Enn dimoun, li pa pou kas latet, li pa pou pran kont si pa so larzan li pe gagne, li halal oubien li haram. Sa profet la pa koz manti, li. Li pa koz manti, moman la finn fini arive. Komie mizilman dan haram zordi? Komie mizilman dan, ou trouv li pe ranpli so ti tiket lotri, so ti tiket loto, Tot Lepep, samdi li ena kas so poz, Sent-Mars. Detay, enn detay pou li. Ek so labarb tou, enn detay pou li, inn al laba li. Kifer? Parski li nepli fer diferans. Li nepli ena diferans ant halal e haram. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir sa moman la pou arive, e moman la, bann frer, li finn fini arive. Ou kone kot li pli grav aster? Ou kone kot li pli grav? Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "La yadkhulul jannata lahmun nabata min as-suhti." Enn dimoun ki so laser finn nouri avek as-suht. As-suht se kwa? Se tou kiksoz ki mo gagne, tou kas ki mo gagne, tou kiksoz materyel mondenn ki mo gagne, ki mo pa merite. Tou kiksoz ki mo gagne, ki mo pa merit li, apel sa as-suht. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir sa dimoun la, si li finn nouri so lekor avek as-suht, avek bann kas, avek bann mal ki li pa merite, zame li pou rant dan paradi. Zame sa dimoun la pou rant dan paradi. Wa kullu lahmin nabata min as-suhti kanat an-naru awla bih. Tou laser ki finn nouri avek larzan as-suht, dife lanfer pli bon pou li. Dife lanfer pli bon pou sa dimoun la. Komie azordi, mo pe tir resi lao latab, selman mo lame anba latab, mo pe pran lot kantite kas. Li pa pe fer diferans. Mo pe pran bribe partou. Komie pos travay mo gagne ki mo pa finn merite? Kot lameritokrasi? Pena. Mo pa merit enn plas, selman mo'nn gagn plas la. Azordi, dan nou sitiasion nou pe viv, nou pe trouv li dan ler. Me demin, li pa drol ki nou trouv li lor lamer. Ou kapav trouv enn peser ki pe lapes kato kapitenn, li vinn manager. Pa enn problem sa. Me kot lameritokrasi? Sa kas ki mo pe al gagne la la, eski li pou halal pou mwa, eski li pou haram pou mwa? Eski mo'nn merit li? Eski sa kas la, li as-suht? Eski li pou al anpes mwa rant dan paradi? Eski li pou fer mwa gagn lanfer? Kot sa bann refleksion la? Kot sa bann inkietid la? Pena aster, dimoun, sa kiksoz la finn anleve, parski sa larzan la pe teste sa dimoun la. Enn lot fason ankor ki larzan teste dimoun, bann frer, se al-infaqul mal li saddi an sabilillah. Mo depans mo larzan pou egar dimoun dan semin Allah subhanahu wa ta'ala. Sa si ena. Sa si ena. Mo depans mo kas ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn mwa, finn kontan finn donn mwa, mwa mo depans li pou egar dimoun dan semin Allah subhanahu wa ta'ala. Bann premie pwin de vi, bann premie persepsion ki kapav vinn dan nou latet, se kwa? Se bann kafir. Se bann mounafik ki pou fer sa travay la. Wi, Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran, li dir, "Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasudduna an sabilillah." Bann ki pena iman, bann seki finn fer koufr, Zot servi zot larzan pou egar twa de semin Allah subhanahu wa ta'ala. Wi, li vre. Li vre bann kafir fer li. Me eski zame nou finn trouv bann mizilman fer li, bann frer? Dan lepok ki nou pe viv la, eski zame nou finn trouv bann mizilman fer li? Nou pran enn sinp lexanp. Enn sinp lexanp ki kapav pena li dan landrwa isi, koumsa nou pa pou kapav dir mo finn pwint kikenn, mo finn, non. Enn lexanp pou nou konpran li. Bay entel, li abitie vinn namaz dan enn masjid. Dakor. Enn malkonpreansion, enn malantandi, linn gagn lager avek moutawalli oubien direksion masjid la, linn gagn lager, linn gagn diskision. Bay la ki li fer, li koumans ris enn de dimoun ar li, li sorti deor, li koumans koze. Li sorti deor, li dir deor la, parski deor osi, pa panse inn ariv sann la isi, non. Se enn lexanp. Li sorti deor, li koumans koze. Hein, tel zafer, tel zafer, li pa pou kapav kontign vinn dan sa masjid la, non. Ki pou fer la? To pe trouve laba la ki ena enn bout terin la. Nou al pran li, get enn kout, nou tras larzan, nou al pran li, nou mont enn masjid pou nou. Nou al pran li, nou mont enn masjid pou nou. Ki mo pe fer la? Ki mo pe fer la? E mwa, dan group la, ki mo dir mwa, larzan la pa enn problem sa, mo ena boukou, mo kapav donn twa. Ale, al gete, fer bann prosedir papie la, al pran terin la, nou koumans mont masjid la. Ki mo pe fer dan sa moman la la? Eski mo pa trouv mwa pe fer divizion dan din Allah subhanahu wa ta'ala? Eski mo pa trouv mwa pe diviz dimoun? Eski mo pa trouv mwa pe egar dimoun dan semin Allah subhanahu wa ta'ala? Koumsa, boukou lexanp ena, bann frer. Boukou, boukou lexanp kouma nou egar dimoun avek nou larzan dan semin Allah subhanahu wa ta'ala. Lot pwin e dernie pwin ki nou kapav dir kouma larzan li egar bann dimoun, se التقصير في النفقة الواجبة على الأهل. Mo koumans diminie mo depans lor mo lafami ki ena dan mo lakaz. Mo koumans diminie mo depans, me mo bann depans andeor, li ogmante, li ankor parey. Mo bann depans ki mo fer andeor, li ankor parey. Depans ki mo fer ek mo loto, li ankor parey. Depans ki mo fer dan travay, li ankor parey. Depans ki mo fer ek mo bann fami, mo frer, mo ser, li ankor parey. Me depans ki mo fer lor mo madam, lor mo zanfan, mo koup li, mo koup rasion la. Mo koup rasion la. Mo al kit poul, mo kwi kari poul, mo al kit kot mo frer, kot mo ser. Lakaz twa madam, ouver enn bwat sardinn laba, to met dan dipin, to manze. Ki fer? Ki fer? Kot labalans la? Kot labalans? Kifer to diminie pou to lakaz, to kontign donn andeor? Sa larzan la, li teste ou dan sa bann fason la, bann frer. Li teste ou, parski depans ki ou fer lor ou lafami, sa mem meyer. Depans ki ou fer lor ou lafami, dan ou lakaz, se meyer depans ki ou kapav fer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "دينار أنفقته في سبيل الله." 1 dinar ki to depans dan semin Allah subhanahu wa ta'ala. "ودينار أنفقته في رقبة." 1 dinar to depans lor enn esklav. "ودينار تصدقت به على المسكين." 1 dinar ki to depans lor enn pov. "ودينار أنفقته على أهلك." 1 dinar ki to depans lor to fami dan lakaz, "أعظمها أجرا." Seki ena plis valer ladan, plis rekonpans kot Allah subhanahu wa ta'ala, "الذي أنفقته على أهلك." Se sa dinar ki to finn depans lor to lafami dan to lakaz. Mem dan semin Allah subhanahu wa ta'ala, mem lor enn pov andeor, mem lor enn esklav, li pena sa rekonpans kouma sa depans ki mo fer lor mwa, mo lafami dan mo lakaz. E mwa ki mo fer, mo koup depans lakaz, mo kontign depans andeor. Get larzan kouma finn teste dimoun. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ser frer, sa kiksoz ki apel kas la, vremem, fer bien atansion ar li, gete dan ki fason li pe teste mwa. Gete dan ki fason li pe teste mwa. Si li pe teste mwa, si, gete kouma mo fer enn fwa mo pas dan sa tes la, mo pa fel ladan. Parski si arive sa kas la resi fer mwa fel, resi fer mwa perdi kot Allah subhanahu wa ta'ala kone ki mo'nn perdi plis ankor. Parski Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "Ya ayyuhalladhina amanu, la tulhikum amwalukum wa awladukum an dhikrillah." Pa les larzan ek zot zanfan devie zot depi semin Allah subhanahu wa ta'ala. "Wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun." Bann selwi ki fer sa, kone ki zot bann perdan. Zot bann perdan, ki li swa lor dounia, ki li swa dan axirat. Alor, kan nou get enn dimoun, parfwa nou trouv li pov. Parfwa nou trouv li pov, nou, nou ena kas. Kone ki sa dimoun pov la, sa dimoun pov la, li ena plis sans rant dan paradi ki ou. Wi, sa dimoun pov la, li ena plis sans rant dan paradi ki ou. Parski pa tou larzan, kan mo trouv ena boukou kas, pa tou larzan ki enn faver depi Allah Ta'ala, bann frer. Pa tou larzan ki enn faver depi Allah Ta'ala. Ena larzan ki Allah Ta'ala finn donn ou kom tes. Pou teste ou avek sa, pa akoz satisfaksion avek ou ki li finn donn li. Wi, ena dimoun gagn li akoz satisfaksion Allah. Allah inn kontan avek li, li vers so benediksion lor li, li vers so faver lor li. Me pa tou dimoun. Pa tou dimoun. Ena dimoun ki gagn li, Allah Ta'ala teste li, teste li, les li file, file, file. Kan ariv ler pou tir li, ali li tir li. Komie nou finn temwagne koumsa? Komie nou finn temwagne bann gran, gran dimoun finn fer lapert, finn perdi? Kifer Allah Ta'ala finn desid pou tir sa faver la lor li? Allah subhanahu wa ta'ala, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Fa wallahi mal faqra akhsha alaykum." Mo fer serman lor Allah Ta'ala, mo pa per zot povrete. Mo pa per ki zot pov. "Walakinni akhsha alaykum an tubsatid dunya alaykum." Mo per atansion dounia donn zot, dounia ranpli zot, "kama busitat ala man kana qablakum." Parey kouma dounia finn ranpli bann ki avan zot, "fatanafasuha kama tanafasuha." Alor zot koumans met konpetision, zot koumans diskite, ena bann diskision ant zot, ki zafer, pou ki zafer, akoz kas. E dernie ler ki finn arive, "wa tuhlikakum kama ahlakathum." Tansion sa kas la, li detrir zot, parey kouma li finn detrir bann ki avan zot. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan lot hadith ankor, li dir, "Ithnatani yakrahuhuma ibnu Adam." De kiksoz ki zanfan Adam li deteste, li pa kontan, "yakrahul mawt", li pa kontan lamor. Kisannla ki isi la, ou dir, "To anvi mor?" Ou dir, "Wi." Dir, "Wi, non." Li pa kontan lamor. Personn pa kontan lamor. Dan kalite dimoun sa, li kontan viv. "Wal mawtu khayrun lahu minal fitna." E kone ki lamor, kan finn ariv dan enn moman tes, si arive sa dimoun la finn mor, kone lamor la meyer pou li la. Kone ki li pa'nn bizin al pas dan sa tes la, sa meyer pou li. "Wa yakrahu qillatil mal", li deteste pou gagn tigit kas. Li deteste tigit kas, li kontan boukou. "Wa qillatul mal aqallu lil hisab." Lozik sa. Lozik sa, enn ti zanfan pou konpran li. Kan to ena pli tigit kas, to ena pli tigit kont pou rande. To ena pli tigit kas, to ena pli tigit kont pou rantre. Tan to kas ogmante, pli boukou kont to ena pou done. Mem dan to lavi mondenn, mem dan to konpagni, kan to ena pou fer kont, to bizin asize, ekrir, ekrir, ekrir. Kifer? Ena tro boukou kas, tro boukou depans pe fer. Me kan mo ena enn tigit kas mem, se enn tigit depans ki mo pou fer, enn tigit kont ki mo bizin rande. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "La tazulu qadama abdin yawm al-qiyamah." Enn abd, enn serviter, li pa pou bouz so lipie depi dan tribinal Allah Taala. La tazulu. Get Allah Taala ki finn servi, get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki finn servi. La tazulu, li pa pou resi bouz so lipie depi dan tribinal Allah subhanahu wa taala. Tank li pa'nn reponn sink kiksoz. Tank li pa'nn reponn sink kiksoz. E enn parmi ladan se, "Wa an malihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu." Li pa pou bouz so lipie tank li pa reponn konsernan so larzan, konsernan so kas. Min ayna iktasabahu, kouma li finn gagn sa kas la, wa fima anfaqahu, e dan ki li finn depans sa kas la. Nou ena pou al reponn pou sa kas la, bann frer. Nou ena pou al reponn. Ki travay mo'nn fer pou gagn mo kas e kouma mo finn depans mo kas. Pa rant dan bann diskision dan vid ki bann dimoun dir, "Awe, sa bay la so kas haram, li finn pey twa." Pa inportan sa. Bay la so kas pou li, li haram, pa pou mwa. Mwa, li depan ki mo travay mo finn fer. Si mo'nn al fixe enn dous gaz kot li dan saldebin, mem bay la, li enn bookmaker, li fer liv, li asize, li ekrir liv. Li fer bookmaker, mem li zwe tot lepep, so kas haram pou li. Me mwa, travay ki mo'nn fer, mo'nn al fixe enn dous gaz. Si li pey mwa 200 roupi, mo pa pran li? Mo pa pran li? Non, bann frer, sa kas la, li pa haram pou mwa la. Mo travay, mo laswer sa. Mo bizin pran mo kas. Se sa mem kestion ki Allah subhanahu wa taala pou poz ou. Zis de zafer. Kouma to finn gagn to kas? e kouma to finn depans to kas. Pa kouma bannla finn gagn zot kas finn donn twa. Non, sa pa twa ki bizin reponn sa, sa se bannla ki bizin reponn. Mwa, mo bizin zis reponn kouma mo finn gagn li, kouma mo finn depans li. E tan ki mo ena boukou ki mo finn gagne, kone ki mo pou lor tribinal Allah Taala plis. Ena bann pov, nou pou trouv bann pov. Ena hadis dir ke nou pou trouv bann pov pe rant avan nou. Nou kot nou ete? Nou kot nou ete? Nou ankor lor tribinal, nou ankor pe rann kont sou pou sou ki mo'nn fer, ki mo pa'nn fer. Akoz samem ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, mo pa per zot povrete koumsa mwa, kouma mo per zot rises. Mo pa per zot povrete kouma mo per zot rises, parski povrete la, li pou kapav fer twa rant dan paradi avan, me rises la, li pou tard twa lor tribinal Allah subhanahu wa ta'ala. Anvway benediksion e lape lor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. يقول الله سبحانه وتعالى، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، اتقوا الله يرحمكم الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.